Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. 100 миллиард манет тыр контракт кутэмын «Купол» но оборона министерство куспын. Завод Россия армилы кык пумо зенитно-ракетной торогетъёс лэсьтоз. Кышкытлыктэм кар сӧзнэтэз кужмоятозы. Али ужасьёсыз борды ёросъёсы но каръёсы 100 пала видеокамераос ватсаськозы. Туннэ Ижкарез туж бадӟым куараен зуркатыса ик самолётъёс котыръязы. Озьы «Соколы России» вылӥ пол этажъем группа авиашоузылы дасяськиз. Нош кыӵе быгатонлыкъёслы дышето журналистика школаын? Интыя луо уже дышетскыны дышетскем бӧрсьы. Школалэсь ватосъёссэ усьтоз Елена Егорова. 100 миллиард манет тыр контракт кутэмын Ижкарысь «Купол» заводэн но оборона министерство куспын. Контракт тямыс арлы чакламын. «Купол» Россия армилы кык пумо зенитно-ракетной торогетъёс лэсьтоз. Контракт кутэмын вал дорамы кун азьмурт вуылон нуналэ. Сое ик ожгар промышленностья комиссиын пусйиз. «Куполын» поттӥськись торъёс армиез кужмогес карозы. Отын ик вераськон мынӥз кунгож сьӧрысь тӥрлыкез асьме предприятиосын лэсьтэмъёсыныз воштон но заводъёсын граждан продукци лэсьтонэз будэтон сярысь. Владимир Путин пусйиз, диверсификациын йӧскалык ӵектосъёсын лэсьтэм, сётэм луонлыкъёсты кутоно. Со сярысь вераськон мынӥз шор площадьын но. Сое выльдыны коньдон висъяськиз кар улонэз умоятон ӵектос улсын. Элькунлэн тӧроез кун азьмуртлы возьматӥз, мар пӧрмиз, со сяна вераз, кыӵе ужъёсты быдэстоно на. Кун азьмурт озьы ик вуылӥз «Академия Калашников» технопарке. Отын пиналъёс Владимир Путинэз асьсэлэн ӵектосъёссыя лэсьтэм ужъёсынызы тодматӥзы. Калашников нимо нылпи академиысь пиналъёс кун азьмуртлы, оло, туала улонэз но трослы азьпалтӥсь ужъёссэс возьматӥзы. Электросамокатэз пиналъёс концернысь бадӟым эшъёсынызы ӵош кылдытӥзы. Та выллем огъя ӵектосъёс бордын ужан, собере аспӧртэм малпанъёсын но быгатонлыкъёсын инженеръёсты будэтон академилэн валтӥсь ужпумез луэ. Хотелось бы, конечно, пустить этот проект в массовое производство, но для начала нужно создать прототип, чтобы оценить все возможности данной конструкции. А для того, чтобы поездка на данном электросамокате была интересной и более информативной, мой коллега Никита создавал приложение для наших продуктов. Получится. Бӧрысь пиналъёс кун азьмуртэз ӧтизы академилэн сюлэмаз. Нылпиос понна со робототехникая класс но хай-тек цех. Татын туалалэсь но туала ужан тӥрлык люкамын. Технопаркын робототехника ӧр витез пӧлысь одӥгез луэ. Татын пиналъёсты дышето дизайнлы, компьютер технологиослы, мехатроникалы. Матысь дыре ини эшшо одӥг ӧр ватсаськоз — космокванториум. Та пумысен огкыл кутэмын вал элькун но Роскосмос куспын. Уж кагаз улын киньюртэмъёссэс кельтӥзы Александр Бречалов но Дмитрий Рогозин. Табере шаерысь нылпиос быгатозы космосэн герӟаськем инженериен но тодматскыны. Кун корпорация пыриськоз дышетон программаез кылдытонэ но классъёсы кулэ луись вань тӥрлык басьтоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Кышкытлыктэм кар сӧзнэтэз кужмоятозы. Али ужасьёсыз борды эшшо видеокамераос ватсамын луозы. Кытын но ку возьмано воштӥськонъёсты, веразы туннэ элькун кивалтэтын ортчем кенешонын. Нырысетӥ 19 камераосты Ува каргуртын толшоре юнматӥзы. Со дырысен видеосӧзнэтлы луыса катрадлыкез тӥян 40 пала учыръёс шараямын вал. Туэ Увае эшшо 10 камераос вуозы на. Юнматыны соосты малпало каргуртэ пырон но потон интыосын. Соку Ува пыр кошкисьёсын герӟаськем кат тӥян учыръёсты капчиенгес шараялозы. Быдэн 15 камераос вуозы Можгае но Камбаркае, 25-ез Глазове. Тужгес но трос соос луозы Ижкарын, 40 пала. Соос адями ымныръёсты но тодманы, лэсьтэм видеоез асьсэ понна бадӟыматыны но быгато. На сегодняшний момент камеры фактически просто фиксируют информацию, закрывают мёртвые зоны в общественных пространствах и позволяют оперативно получать оттуда информацию. То есть системы распознавания нет, поскольку ещё соответствующий софт не интегрирован в эту систему, и это дальше будет решаться на стадии проектирования. Та ужлэн пайдаез мед луоз шуыса, котькуд ёросъёсын камераос тросэн луыны кулэ, верамын вал туннэ кенешонын. Соин вуоно арын видеосӧзнэтъёслы элькун бюджетысь 28 миллион манет кутыны чакламын. Удмуртиысь 400 улӥсьёс дыкужымтэк кылизы. Куарусёнэ соос борды эшшо 3000 палаез ватсаськыны быгатозы на. Энергетикъёс дыкужым сётонэз уретыны малпало бадӟым пунэмъёслы луыса. Та вакыт тыриськонъёсын быдӟалазы 33 миллион манетлэсь ятыр. Ӵапак солы луыса ик предприятие чурыт амалъёсты кутыны чакла. Энергосбытын пусъё: дыкужым сётонэз уретон троссэ кышкатэ, адямиос пунэмъёссэс ворсаны тыршо. Азьвылгес уведомлениос 2500 адями басьтӥз, соос пӧлысь 400-эзлэсь гинэ тылзэс кысӥзы. Калуга улосын няньлы сӥзем форум ортче. Кунын ю-тысь будэтӥсьёс но кунгож сьӧрысь вуэмъёс тодмато ог-огзэс ужан амалъёсынызы. Форуме мынэмын Удмурт шаерысь делегация но, соин кивалтэ гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министр Ольга Абрамова. Форумын бадӟым саклык висъямын йӧскалык сиён-юонлы. Лудорвай музейын тыршисьёс учкисьёсты но гурт удысъя кун кивалтӥсьёсты турын-чаен но табанен кунояло. Дорамы поттэм сиёнъёсын тодматскиз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн агропром удысъя воштӥсез Алексей Гордеев. Форум улсын радъямын ярмарка, шаерысь огазеяськонъёс отчы вузаны поттӥзы пыжиськем, етӥн вӧй, чечы, сыр. Нюлэс удысын ужасьёс асьсэлэсь ӧнер нуналзэс пусъё. Инкуазез утёнъя министерствоын данъязы тужгес но устооссэ ужасьёсты. Нюлэскын ужан кельше и шумпотӥсько, что бадӟым грамота сётӥзы шуыса. Туж кутскыса мерттӥськом кызъёс, собере дасяськом нюлэс, бригадаос дасё, ми отводить кариськом делянкаос соослы. Пусйыны кулэ, нюлэс удысын али тыршо 8 сюрс адямиос. Писпуосты утён вылысь юн кусыпъёс тупатэмын улосвыл МЧС-эн. Туэ «Экология» йӧскалык ӵектос улсын 40 пала выль техника басьтыны быгатӥзы. Инкуазез утёнъя министерство диспетчер служба кылдытон бордын но тырше. Нюлэсъёсы интыяськем телефон герӟетъя юбооссы видеокамераос тыремын. Соослы луыса, тылпу потон учыръёсты вакчи дыр куспын шараяны луоз. Со сяна, шаерын нюлэсэз эскерон ужъёс но мытэмын. Туэ укмыс лесничествоын учкемын писпуослэн арлыдзы, ӟечлыксы, пӧртэмлыксы. Таӵе ивор инвесторъёсын ужаны юрттоз. Кылсярысь, шаерлэн уйпалаз нюлэсъя но промышленностья кластер кылдытонын, валэкто ӧнерчиос. Ӧнер нуналзы шоры учкытэк, Можга лесничествоысь Горняк участокын писпу удъёсты мерттыны дасяло. Матысь нуналъёсы ини татысь кыз выжыоссэс Можга, Кизнер, Грах но Алнаш ёросъёсы лэзёзы. Нош кызьы соос сӥзьыл мерттэм бере улӟизы но толэзь ортчытӥзы, интыоссэ эскерыны тулыс вуылозы ини. Туэ питомникын ми будэтӥм 2 миллион 400 сюрс саженец, кудзэс ке мерттыны кулэ корам интыосы. Ми мерттӥськом в основном кыз, куазь удалтӥз, посадочный материал будӥз умой. Всё, дасяськом ини саженецъёсыз нуллыны нюлэскы, даже нуллӥськом ини. Та нуналъёсын кутском корам интыосыз мерттыны. Орловской выжыысь валъёслы сӥзем фестиваль ортчоз Удмуртиын. Чебер ужрад сӥземын Ижкарысь ипподромлэн 70 аръем юбилеезлы. Но кудогез ипподромлэн историез узыр, со вал вордон кун ферма усьтэм дырысен мынэ. Вераны кулэ, таӵе фестиваль шаерамы нырысьсэ ортчоз. Та вакытлы отчы пыриськыны мылкыд каремзэс веразы ини Удмуртиысь сяна Татарстанысь, Пермысь, Башкириысь, Оренбургысь но Кировысь вал вордӥсьёс. Юбилеез пусъён фестивальын валъёсын ӵошатскон сяна трос пумо мукет тунсыко ужрадъёсын но узыр луоз. Россиысь заводъёсы пырыны лэзёзы туристъёсты. Та вакыт карта лэсьтон уж мынэ. Отчы пыриськыны мылкыд каризы кунысь 40 улосъёс. Со сярысь ивортэмын вал туризмъя федерал агентствоен. Отысь ӧнерчиос пыриськизы Ижкарын та нуналъёсы ортчем ужрадъёсы. Озьы кунын улӥсьёс пӧртэм пумо предприятиосын поттэм продукциосыныз тодматскыны быгатозы. Та дырлы федерал агентствое 40 улосъёсысь 600 заявкаос вуэмын ини. Ӧнерчиос нырысь ик ужалозы карта кылдытон бордын. Бӧрысь лыдъялозы ӵектослэсь экономика но мерлык ӧрын пайдазэ. Нош кыӵе быгатонлыкъёслы дышето милям телерадиокомпаниысь журналистикая школаын? Интыяло-а уже дышетскем бӧрсьы? Школалэсь ватосъёссэ усьтоз Елена Егорова. Ӵапак та кабинетын ӧнерчиос вуоно журналистъёсты дышето оператор но, монтажёр но, репортёр но луыны. Та «Вуоно журналист» нимо школаын дышетскисьёслэн стендапъёссы. Дышетско, кызьы астэ возьыны камера азьын, чебер но вольыт вераськыны. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания улсын радъяськись курсъёс кык толэзь ӵоже ортчо. Дышетскон арнялы одӥг пол. Со сяна, телеканалын ужась журналистъёсын ӵош съёмкаосы потало, радиоын меӵак эфирын асьсэды нуисен эскеро. «Мынам Удмуртие» радиоын меӵак эфиръёс ортчо та студиын. Вуоно журналистъёс быгато асьсэды эскерыны нуисен. Тямыс толэзь ӵоже ини 40 пала мылкыд карисьёс теле- но радиожурналистика удысын тодон-валан басьтӥзы. Ӟечбуресь, студиын Анна Зайцева. Студиын Алина Андрианова. Студиын Анастасия Иванова. Студиын Данил Коршунов. Студиын Снежана Боярова. Студиын Людмила Николаева. Студиын Анна Ветрова. Студиын Наталья Иванова. Тунсыкоез трос, пусъё дышетскисьёс. Кылсярысь, астэ эскерыны луэ «Иворъёс» программаез нуись интыын. Валамон, нырысьсэ та уж капчиен уг сётӥськы ке но, со понна ик курсъёс усьтэмын. Тужгес но устоез компание ужаны интыяськыны но быгатоз, оскыто курсъёсты радъясьёс. Солэн вань ке журналистской харизмаез, ми одно ик сое тыршом ужамы кутыны, малы ке шуоно, милемлы кулэ монтажёръёс, милемлы кулэ операторъёс, нуисьёс, корреспондентъёс. Соин ик ваньмыз соослэн киязы, и малпасько, тыршемзы юнме уз луы, ми соосты дышетом журналистлэн ужезлы котьма ласянь, усьтом соосты, пуктом куаразэс, пуктом, дышетом шонер камера азьын возьыны, шонер вераськыны. Озьы ик монтажен но видеокамераен ужаны дышето та школаын. Курсъёс мыно ӟуч но удмурт кылъёсын. Елена Егорова, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Ижкарын усьтӥзы крезьгуро но пӧртэм буёлъёсын ворекъясь фонтанэз. Ижкарысь шор площадез пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслэн нуналзылы выльдӥзы. Отчы вуэм нырысетӥ куноос Россия эстрадаысь кизилиос луизы. Соосын ӵош та нуналэ площаде вуэм вань калык но кырӟаз. Мы идём с конём по полю твоему. Кузьым Пётр Чайковскийлэн крезьгурез улсын ужась фонтан. Ижкар воштӥське, соин ӵош воштӥське Удмуртия но. Шор площадь чылкак выль тусо луиз. Фонтан туж бадӟым, ву 12 метре вылӥе ӝутске. Нош видеолазерлы луыса, ву экранысь пӧртэм суредъёсты адӟыны луэ. Фонтанлэсь ужзэ вуись шутэтскон нуналъёсы вань мылкыд карисьёс адӟыны быгатозы. Нош вордӥськонэ ини сое толлы дасяны кутскозы. Туннэ Ижкар вадьсытӥ зуркатӥсь кужмо куараос самолётъёс котыръяськизы. Со вал «Соколы России» вылӥ пилотажъем группалэн истребительёсыз. Ижкар вадьсытӥ соос котыръяськизы интыез эскерыса, чакласа, нош ӵуказе Ижтымет вадьсын авиашоу луоз. Самолётъёс 14 часын лобаны кутскозы. «Соколы России» нимо группа Липецкысь авиацентр бордын кылдытэмын. Пилотажез туала Су-35 самолётъёсын возьматъялозы. Финн-угор калыкъёслы сӥзем фестиваль бигер элькунын. Таӵе шулдыръяськон ортчоз ӵуказе Набережные Челны карын. Со туэ радъямын луоз витетӥзэ. Фестивале пыриськыны мылкыд каремзэс веразы бигер элькунын улӥсь 19 финн-угор ансамбльёс. Удмурт, пор, мордва кырӟан-эктонъёс сяна, фестивальын возьматэмын луоз усточиослэн киужъёссы но. Калык сиён-юонлы сӥзем нимысьтыз сэрег ужалоз, пӧртэм пуштросэн пельнянь дасяны дышетозы. Учкисьёс понна кузьымъёс малпамын. Тужгес но шудоез утыны но быгатоз одӥг арлы тырмымон пызь. Пиналъёс понна радъялозы калык шудонъёс. Фестивале возьмало кунгож сьӧрысь ӧнерчиосты но. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.